بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، цул тӀаьхьа, вежарий. Вай موعظة النساء, зударшна хьехам цӀе йолу жайна доьшуш хьадогӀуш дара. Жайна Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдул-Мухьсин аль-Бадр язйина ду. ТӀаьххьара вай деша долийна хилла долу дакъа, тӀедогӀуш долу духар дац, и цхьана агӀор ниӀмат хилар а, вукху агӀор оцу духарца хуьлуш долу фитан дуьйцуш долу дакъа дара. ثم إن الله تبارك وتعالى, цул тӀаьхьа, сийлахь везий беркате волу АллахӀ вуй, цо خاطب بني آدم خطابا آخر في هذا السياق. Адаман тӀаьхье юй, цуьнга кхечу кепара къамел дина хӀокху духарийн хьокъехь. له تعلق باللباس. АллахӀа Адаман тӀаьхьене дина долу хӀара къамел ду, иза духарца уьйр йолуш къамел ду. Духарах хӀоттаделла къамел ду иза. فقال سبحانه, сийлахь везачу АллахӀа боху: يا بني آدم, хӀай Адаман тӀаьхье, خذوا زينتكم. Кечлуш хӀуманаш тӀеюха шайна, عند كل مسجد, хӀора Ӏибадат дечу меттиге шаьш герга доьлхучу хенахь, хӀора Ӏибадат деш йолчу меттиге шаьш доьлхучу хенахь. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. Яа а яа, Дала шайна делла ризкъ, мала а мала, амма исраф ма де. إنه لا يحب المسرفين. Баккъала а АллахӀана ца беза исраф деш берш. قل, ахь ала цаьрга, хӀай Мухьаммад: من حرم زينة الله, мила ву ткъа АллахӀан хазаллаш ю уьш хьарам еш верг, التي أخرج لعباده, цо шен лайшна елла йолу. Мила ву АллахӀа шен лайшна елла йолу хазаллаш яц уьш хьарам еш верг? والطيبات من الرزق, иштта АллахӀа делла долу цӀена ризкъ нахана хьарам деш верг мила ву? قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا. Ахь ала, хӀай Мухьаммад, и дерриге а хӀокху дуьненан дахарехь ийман диллинчарна лерина ду, خالصة يوم القيامة, къематдийнахь къаьсттина царна хир долуш ду иза. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. Оха иштта кхета а до, билгал а до аяташ дуй, уьш хууш болчу нахана. فأخبر سبحانه أنه أخرج لعباده الزينة. Оцу аятехь сийлахь везачу АллахӀа дийци, довзийти, ша шен лайшна хазаллаш ю уьш елла хилар. من أنواع اللباس, вуьшта аьлча тайп-тайпана духарш делла хилар. على اختلاف أصنافه, бес-бесара куцаш долуш. والطيبات من الرزق, иштта ша нахана диканиг ризкъ делла хилар дийци Дала. من مأكل, юург а, ومشرب, молуш ерг а, بجميع أنواعه, массо а тайпа. وجميع هذه الأشياء الأصل فيها الإباحة والحل. Иштта и Дала делла долу тӀедуху хӀума а, делла долу даа-мала а, и дерриге хӀума хьанал ду аслунгахь. إلا ما جاءت الشريعة بتحريمه من ذلك, шариӀато ша хьарам ду аьлла билгал дина доцург. Юучух, духарах, шарӀо хьарам дина ду аьлла билгал дина доцург, дерриге хьанал ду. وليس لأحد أن يحرم شيئا من ذلك. Цхьаьллиг цхьанна бакъо яц хьуна, я юучух, я молчух, я тӀедухуш долчух цхьа а хӀума хьарам дан, إلا بدليل شرعي صريح. Оцу хьокъехь цӀенна шарӀера бух боцуш далил доцуш. ولهذا قال سبحانه, цундела аьлла ду хьуна сийлахь везачу АллахӀа кху аятехь: قل, ахь ала, хӀай Мухьаммад, من حرم زينة الله, мила ву ткъа АллахӀан хазаллаш хьарам еш верг, التي أخرج لعباده, цо шен лайшна елла йолу. Ай вуьшта аьлча, من هذا الذي يقدم على تحريم ما أنعم الله على العباد؟ Мила ву ткъа АллахӀа шен лайшна делла долу ниӀматаш дуй, и ниӀматаш хьарам деш верг? ومن هذا الذي يضيق عليهم ما وسعه الله؟ Мила ву ткъа АллахӀа шен лайшна йина йолу паргӀато гатъеш верг? ولهذا فالأصل في العادات, цундела коьртачу декъанна нахана юкъахь лелаш долу من المآكل, хӀинца дууш долу хӀумаш дуй, уьш а, والمشارب, молуш йолу хӀуманаш а, والملابس, хӀинца тӀедохар, кога дохар а, والذهاب والمجيء, вахар, вар а, والكلام, иштта деш долу къамел а, وسائر التصرفات المعتادة, иштта кхидолу адамаш шайна юкъахь лелош долу хӀуманаш дуй, الحل, уьш дерриг хьанал ду. Уьш хьанал ду. فلا يحرم منها إلا ما حرمه الله ورسوله. Оцу дагардина долчу хӀуманашах цхьаьллиг цхьаъ хьарам дац хьуна, АллахӀа, цуьнан элчано хьарам диннарг бен. إما بنص صريح, я аят, хьадис хила деза и хӀума хьарам деш, أو يدخل في عموم أو قياس صحيح, я хьарам дина долуш хӀумаш юкъадогӀуш хила деза, я нийса долуш къияс хила деза, хьагайта и хӀума хьарам ду аьлла. وإلا فسائر العادات حلال. Вуьшта ма наха шайна юкъахь лелош долу хӀума ду, и юуш ерг, молуш ерг, тӀеюхуш ерг, кога юхуш ерг, вахар, вар, уьш дерриге хьанал ду. كما دل على ذلك النص المتقدم. Уьш хьанал хилар лакхахь вай дешна хилла долчу аято билгалдина ма-хиллара. وكذلك قوله تعالى. Иштта сийлахь везачу АллахӀа хӀокху шен къамелехь билгалдо нахана ша ниӀматаш хьанал дина хилар. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. И АллахӀ ву шуна хӀокху лаьтта тӀехь мел дерг шу дуьхьа кхоьллинарг, яъни шуьга пайда эцийтархьама кхоьллина верг. وغيرهما من النصوص. И ши аят доцург кхин дукха ду Къуръан чохь аяташ, хӀокху лаьтта тӀехь долу хӀума АллахӀа ша нахана ризкъа дина, хьанал дина делла хилар гойтуш. فالله جل وعلا أمر عباده باللباس. Сийлахь везачу АллахӀа шен лайшка омра дина, шайна тӀехь духар дуй и леладе аьлла. ولم يعين نوعا منه, амма къаьсттина хӀара духар леладе аьлла, цхьа тайпа билгал ца дина цо. يجب التزامه, яъни и бен йолу тӀедогӀу йиш йоцуш долу, и бен йолу лело йиш йоцуш долу цхьана тайпана духар ца дина Дала билгал. وإنما الأمر في ذلك عائد إلى عادات الناس وأعرافهم. Иза духаран гӀуллакх дац, иза нахана юкъахь лелаш долчуьнга хьаьжжина хуьлуш ду. فالأصل في اللباس الإباحة. Аслунгахь коьртачу декъана духар хьанал ду-кх. كما قال نبينا عليه الصلاة والسلام, вай пайхамаро ма-аллара: كلوا واشربوا والبسوا, яа а яа шайна, мала а мала шайна, духар тӀе а догӀа шайна, وتصدقوا, сагӀа а ло, في غير إسراف, исраф ца деш, ولا مخيلة, дозаллаш ца деш, кураллаш ца еш. قال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса аьлла дешнаш ду: كل ما شئت, хьайна луъург яа, والبس ما شئت, хьайна луъург тӀе а йогӀа, ما أخطأتك اثنتان, шина хӀуманах хьо ларвелча хьуна. Ши хӀума тӀехдалийта, хьайгара шиъ ма далийта. Хьалхарниг سرف, исраф ду, шолгӀаниг أو مخيلة, куралла а, дозалла а ду. Хьо доккха хӀума хетар ду. Мегар дуй? ХӀинца а вай билгалдинарг хӀун ду? Массо а духарш лело мегаш ду, لكن جاءت الشريعة بجملة من الضوابط والشروط والقيود. Делахь цхьа хӀума ду, шариӀатехь билгалдина цхьацца правилаш ю, цхьацца бакъонаш ю, цхьацца условияш ю, цхьацца дозанаш ду шариӀатехь. لا بد من مراعاتها في اللباس. Лелош долу духар тӀехь и бехкамаш соблюдать бан безаш бу, и бакъонаш ларъян езаш ю, и дозанаш лардан дезаш ду. Мегар дуй? Духар хьуна хьанал ду аларх, иза духарна а шен хӀиттийна бехкамаш бу шариӀатехь. فهي تكفل للإنسان, нагахь санна шариӀато хӀиттийна йолу и правилаш, и условияш ларъеш, оцу адамо и духар леладой, тӀаккха цо цунна гарантировать дийр ду хьуна سعادته, ирс, оцу адаман ирс гарантировать до хьуна цо, وحشمته, оцу адаман оьздангалла гарантировать до хьуна цо, وفلاحه في دنياه وأخراه, дуьнен чохь, эхартахь оцу адаман декъала хилар дуй, цунна юкъара хуьлу хьуна иза. ولهذا يجب على كل مسلم أن يتقيد في لباسه بضوابط الشريعة وقيود الإسلام. Цундела декхар ду хӀора бусулба стагана тӀехь, ша лелош долу духар дуй, оцу тӀехь шариӀатан бакъонаш ларъяр а, исламо хӀиттийна долу дозанаш дац, уьш лардар а. وقد بسطها أهل العلم في مؤلفات عديدة. Цхьацца Ӏеламнах буй, цара къаьсттина шайна жайнаш яздеш а, кӀорггера, подробно дийцина хьуна духар хьокъехь лардан дезаш долу бехкамаш а, дозанаш а. ХӀунда оццул леррина хӀунда яздина Ӏеламнаха оцу хьокъехь жайнаш аьлча, لتتحقق له الفضيلة. Оцу адам дацара, цуьнгахь дикалла хилийтархьама, وليتم له الكمال, адам дуй, исбаьхьа хилийтархьама, адамийн гӀуллакх кхоччуш тудалийтархьама. والفتنة في اللباس تأخذ أبوابا عديدة ومجالات متنوعة. Ткъа духар бахьана долуш хуьлуш долу фитнаш дац, иза дукхачу агӀонашкахула хуьлуш ду хьуна, дукхачу неӀаршкахула хуьлуш ду хьуна, бес-бесара некъашкахула хуьлуш ду хьуна. والحديث عن أنواع اللباس التي زج بها. Духарах дерг вай дийца долийча, لتوريط المرأة فيها, яъни керста нах буй, цара зуда оцу тӀехь галъяккха гӀерташ хӀилланаш лелош долу, واسع جدا, чӀогӀа дукха дийца дезаш ду. Керста нах беш болу болх бац, оцу зудчунна тӀехь и духар йолу галъяккха гӀерташ. حتى إنه بات من المعضلات أن يجد أهل الفضل والخير لباسا. Хьал мича даьлла хьуна аьлча, дикачу нахана, оьздачу нахана, бакъахьарчу нахана духар дац, и каро. Холчу даьлла дӀахӀоьттина ду хӀара хьал. Муха духар? محتشما, оьзда духар. يشترونه لنسائهم وبناتهم. Шайн зударшна, шайн берашна эца кара а ца деш, шайн йоӀаршна. Яъни хьал мича тӀе даьлла ду? Базара а бовла, дикачу нахана, бакъахьарчу нахана, оьздачу нахана, шайн зударшна, йоӀаршна духар эца болабелча, бусулба динца догӀуш долу духар лар тӀехь кара а ца деш эца холчу даьлла. والواجب على المرأة أن تحذر أشد الحذر. Цундела зудчунна тӀехь декхар ду чӀогӀа ларъялар من كيد الأعداء, мостагӀчийн мекарлонех, ووساوس الشيطان, шайтӀано дагатуьйсуш йолу вочу ойланех, في خطوات له جريئة, яъни жим-жима туьйсуш, кӀез-кӀезиг туьйсуш. КӀез-кӀезиг туьйсуш оцу шайтӀано зудчун даг чу вон ойланаш а туьйсу, мекарлонаш а йо цо, نحو تجريد المرأة من لباسها. Шен духарах зуда ерзина яккха гӀерташ, وتعريتها من حشمتها, зуда шен оьздангаллех яккха гӀерташ, في ثياب كثيرة, тайп-тайпана духарш дац, цаьргахула зудчун оьздангалла йохо гӀерташ. استجلبت إلى أسواق المسلمين. И духарш дадеана бусулбанийн базаршкахь охьадоьттина ду шуна. ХӀунда? توريطا للمرأة المسلمة. Бусулба зуда яц иза чу йигархьама. وإيقاعا لها, бусулба зуда чу йожаярхьама, миччу? في حمأة الشر, вочу хаттан. Вочу хаттан бусулба зуда чу йожорхьама. وشغلها بأنواع من الألبسة الكاسية العارية. И зуда, бусулба зуда тӀеерзо гӀерташ, тайп-тайпана берзина лелаш болу зударий буй, цара лелош долу духарш дац, уьш лелорна. وتهييج قلبها. Бусулба зудчун дог меттахдаккха гӀерташ бу уьш, إلى حب التشبه, цунна таръялар дуй, иза дукха дезийта гӀерташ, بغير المسلمات, бусулба боцуш болу зударех. Бусулба боцуш болу зударех таръялар, бусулба зудчун марздалийта гӀерташ, дезадалийта гӀерташ, и меттахйохуш бу уьш. Хьанах таръеш ю цара? Бусулба боцуш болу зударех таръеш ю, ممن يمشين على الأرض, лаьтта тӀехула лелаш болу, дуккха ма буй, лаьтта тӀехула лелаш и зударий, دون إيمان يردع, вочу хӀуманах уьш совцо ийман доцуш, أو خلق يزع, я уьш юхатоха цаьргахь гӀиллакх доцуш, أو أدب يمنع, я хьарамлонах уьш совцо оьздангалла йоцуш. Иштта болу зударшха бусулба зуда каре гӀерташ бу уьш. وجرها من وراء ذلك كله. Бусулба зуда о дерриге а дийцина долчу хӀуманна тӀаьхьа озо гӀерташ бу уьш, хӀунда إلى منابذة الشريعة, цуьнга шариӀат дӀатасийтархьама. وجر أذيال الرذيلة, боьхаллин тӀаьхьалонаш яц, царна юкъа озархьама. والبعد عن منابع العفة والفضيلة. Дикаллин, оьздангаллин хьоста дац, оцу чуьра и зуда араяккхеш, генаяьккхеш бу уьш. وفي صحيح مسلم. Имам Муслим ву, цуьнан сахьихь жайни чу хьадис ду-кх, عن أبي هريرة قال, Абу ХӀурайрас дийцина, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: صنفان من أهل النار. Жоьжахатин охӀланах, жоьжахати чохь хир болу шина тайпана нах бу, لم أرهما, суна гина а боцуш. Шена гина а боцуш, яъни пайхамар гина а бац уьш, пайхамар заман чохь хилла а бац уьш, عليه الصلاة والسلام. Дуьххьарлернаш قوم, нах бу, معهم سياط, шайгахь шаьднаш йолуш, كأذناب البقر, бежанийн цӀоганаш дац, уьш санна шаьднаш йолуш шайгахь, يضربون بها الناس, нахана етташ. ШолгӀанаш муьлхаш бу? ونساء كاسيات, юхане юханзе лелаш болу зударий бу-кх. عاريات, берзина лелаш болу зударий бу-кх. مميلات, стегаршийн дегнаш дац, уьш шайна тӀехьовзо гӀерташ лелаш болу, стегарийн дог ойла шайна тӀеерзо гӀерташ, кечлуш, шайн къегина гойтуш, шайн хазаллаш гойтуш, шайн фитнаш гойтуш лелаш берш бу-кх уьш. مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. Церан кортош эмкал юй, цуьнан лекха хьалабахана разбелла болу дум бац, и санна бу церан кортош. Мегар дуй? И боху хӀун дохна аьлчи, и шайн кортош бац, уьш зударш ду, дӀакъуьйла цара, чухула и тайп-тайпана хӀуманаш йохкуш, оцу кортош тӀе хӀуманаш йохкуш, оцу кортош тӀе цхьацца хӀуманаш хьерча а еш, цхьана агӀор агӀор боккхуш, вукху агӀор боккхуш, эмкал тӀехь болу дум санна тӀехула цхьа хӀума чу а юьлий, хьала айеш. Яъни, кхин цхьа маьӀна ду шуна цунна. Эмкалан тӀехь болу дум буй разбелла. И санна бу, и санна бу и зударий бохучун шолгӀа маьӀна, яъни, божаршка хьоьжуш бу уьш бохург ду иза, эхь ца хеташ, шайн бӀаьрг ца ларбеш. لا يدخلن الجنة. Иштта болу зударий ялсамани чу а гӀур бац, ولا يجدن ريحها, царна оцу ялсамани чуьра хьажа а кхетар яц, وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. Оццул хӀоккхул генара меттера оцу ялсамани чуьра хьажа кхеташ йоллушехь, хаалуш йоллушехь царна кхетар яц бу. ومما ينبغي أن يعلم, иштта хаа дезаш кхин цхьа хӀума ду. И хӀун ду? أن ستر المرأة, зуда дӀахьулъялар а, وحشمتها, оцу зудчун оьздангалла ларъяр а, وحياءها, оцу зудчун эхь-бехк лардар а, عائد إلى قوة إيمانها, оцу зудчун ийман чӀогӀа хиларх доьзна ду хьуна, ودينها, оцу зудчун дин чӀогӀа хиларх доьзна ду хьуна. وينظر في هذا على سبيل المثال إلى حال أم سلمة رضي الله عنها. Оцу хьокъехь масална Умму Салама юй, цуьнан хьоле хьовса мегар ду. لما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن المرأة ترخي شبرا. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, зудчо шен духар дацара, и цхьа ша охьадаккха деза, охьаэца деза, хьаркал цхьа ша охьадаккха деза цо иза. Кхеташ? قالت أم سلمة: إذن ينكشف عنها. ТӀаккха мел белла ког гучубер бу цуьнан. Ойла. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамар аьлла: ترخي ذراعا, цхьа дол охьаэца еза цо. Ойла, хӀоккхул меттиг ю-кх иза, ах метр герга. لا تزيد عليه, кхин сов ца хуьлуш. أما من رق دينها, амма шен дин дуй, иза дуткъ делла йолу зуда юй, وضعف إيمانها, шен ийман гӀелделла йолу зуда юй, فإن همتها متجهة إلى الكشف شبرا. Цуьнан ойлам даимна цхьа ша яьккхина гучуяккха гӀерташ хуьлу. Иза-м цхьа ша яьккхина шен коге лахе яц, гучуяккха гӀерташ хуьлу. أو ذراعا, я цхьа дол яьккхина гучуяккха гӀерташ хуьлу. أو أزيد, я кхин а сов шен меженаш гучуяккха гӀерташ хуьлу, иза بحسب رقة الدين. Цунна шен дин дацара, иза дуткъ делла хиларе хьаьжжина, гӀелделла хиларе хьаьжжина леладо цо и хӀума. وربما زعمت أن في ذلك تحضرا وتمدنا ورقيا. ТӀаккха иштта болу зударий буй шайн меженаш гучуяккха гӀерташ болу. Цхьа дол яьккхина, цхьа ша яьккхина. Царна юкъахь олуш берш хуьлу хьуна: хӀара-м цивилизаци яй олуш, хӀара-м культура яй олуш, хӀара-м прогресс яй олуш берш хуьлу. والواقع أنه إلى الحضيض. Ма-дарра аьлча, хуьлуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, и зуда бердах яхана ю. وإلى الهلاك, и зуда хӀаллакьхуьлуш новкъахь ю. فلتتق الله المرأة المسلمة, цундела бусалба зуда юй, иза АллахӀах кхоьруш хила езаш ю. ولتراقب ربها جل وعلا. Оцу зудчунна хаа дезаш ду, сийлахь веза шен Далла ша даим гуш хилар. في السر والعلانية. Ша къайлаха йолчу хенахь, нахана юкъахь йолчу хенахь бен дац, ша Далла гуш хилар хаа деза оцу зудчунна. ولتعلم أن سترها ولباسها يعد حشمة لها. Оцу бусалба зудчунна хаа деза, ша дӀахьулъялар а, ша лело ма-деззара тӀехь духар леладар ду, иза шен оьздангалла юй хаа деза цунна. وصمام أمان لها, иза шена тешам хилар, негӀар дуй хаа деза цунна. يحفظها بإذن الله من الفتن. Нагахь санна и дӀахьулъелла а лелахь, цо лело ма деза духар а леладахь, АллахӀан пурбанца цо иза фитнашах ларйийр ю. وعاديات السوء, вочу бохамех а, вочу харцонех а, вочу тӀаьхьенех, вочу зуламех ларйийр ю цо иза. ХӀокху тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.